Selâm aleyküm, dostlar! Yayında Erketay bala programması ve men onıñ alıp barıcısı Cemil. Ve men onıñ alıp barıcısı Zarina. Bugün bizde pek meraqlı yayın ve pek meraqlı ve istidatlı musafirler. Keliñiz olarnen tanış olayıq. Selâm aleyküm, Edem ve Canike. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Keyfiñiz nasıl? Keyfim yahşı, sağ ol. Menim de yahşı, sağ oluñız. Yahşı yetip keldiñizmi? Ye. Ebet, uzaq yol edi. Elbette, biz siznen tanışmız, amma teleseyircilerimiz ise sizni bilmeyler. Qaç yaşındasıñız? Men 16 yaşında. Ya men on üç. Qaçıncı sınıfqa barasız? Men yedinci sınıfqa baram. Men on birinci sınıfta oquyım. Nenen oğraşasıñız? Boş vaqtında men dostlarnen kezem, ana-babamnen, qardaşlarımnen vaqıt keçirem, kitaplarnı oquyım. Ya sen, Edem? Men de pek sevem kitap oqumağa. Dan men muzıkanen ve oyunlarnen oğraşam. Maşallah, demek siz pek istidatlı balalar. Qaysı mektepke qatnaysıñız? Qayda yaşaysıñız? Men Aqmescitte yaşayım, dörtünci mektepke qatnayım. Men de Aqmescitte yaşayım ve Bağçasaray mektebine qatnayım. Maşallah. Sevimli dersiñiz barmı? Men edebiyatnı pek begenem. Ebet, bar, rus tili. Maşallah. Siz Erketay programmasını Laf ete rubrikasını alıp barıcılar oldıñızmı, öylemi? Ebet. Siz aşın körüşesiñizmi? Amma asıl vaqıtımız yoq. Men uzaqta oquyım. Men içün bu yıl pek müim, çünki imtianlarğa azırlanmağa kerek, kelecek zenaatnı saylamağa kerek. Siz dediñiz, kitaplarnı oqumaq sevesiñiz. Nasıl sevimli kitaplarıñız bar? Mektepte oquğan eserlerni ve şiirlerni asıl oquymız. Ya siz sevesiz oqumağa? E, sevemiz. Siz nasıl kitaplarnı begenesiz? Men qırımtatar edebiyat kitabını pek oqumağa sevem. Men ise matematikanı sevem. Yarın ise Yılbaş bayramı. Epsi onı pek seve, azırlana. Demek, siz soy-soplarnı çağırasız ya da öz qorantanen onı keçiresiz? Bizim qorantamızda öyle adet üzre oldı, biz musafirlerni evimizge çağırıp ve Yañı yılnı qarşılaymız. Men ise naratnı yaraştıram, soy-soplarğa bahşışlarnı azırlayım. Biz qoranta ile Yañı yılnı qarşılaymız. Ya siz nasıl azırlanasız? Biz öz qorantanen onı keçiremiz. Elbette, naratnı yaraştıramız, soñ bahşışlarnı azırlaymız, lezetli aşlarnı pişiremiz, men, ananen ya da bitanen dülber naratnı yaraştıramız. Biz de pek şeñ onı keçiremiz ve bahşışlar azırlaymız. Cemil, siziñ mektebiñizde nasıl Yañı yılnı qarşılaylar? Pek şeñ, biz de bahşışlar azırlaymız ve pek şeñ bu sevimli bayramnı keçiremiz. Canike, sen nasıl bahşışlarnı azırladıñ ve kimge? Men anama, babama ve qardaşıma bir meraqlı şeyçikler azırladım, amma şimdi aytmaycam. Ya sen nasıl bahşışlarnı sevesiñ, nasıl soyunı kendine isteysiñ? Elbette, biz balalıqta çoq tatlılıqlar sever edik, oyuncaqlar, amma biz endi epimiz östik ve bizim meraqlarımız deñişti. Men, meselâ, aşın isteyim yañı kitap. Ya siz ne isteysiñiz? Men ise özüne dülber anter isteyim. Ya sen, Cemil, nas bahşış isteysiñ? Men özüme bahşış istemeyim. Men insanlarğa bahşışlar bermege isteyim. Kelecekte kim olmağa isteysiñiz? Ögüñizde nasıl maqsatlarnı qoyasız? Kelecekte kim olacağımnı daa bilmeyim, belkim telekorüvnen ya da sanatnen bağlı zenaatnı saylarım. Demek, sen milletke qaytıp keleceñ ve alıp barıcı olacañ. Men ise advokat olmağa isteyim. Ya sizler kim olmağa isteysiñiz? Men ise doktor olmağa isteyim. Men de ekim olmağa isteyim. Demek, siz alıp barıcılarnen olmaycasız? Alıp barıcılıq bizde hobbi kibi qalacaq. Mende ise bir hobbi bar, aşın men sizge körsetecem. Mına. Vay, naz dülber! Pek güzel çantaçıqlar. Ne vaqıt oğraşmağa bunnen başladıñ? Men ise bir ay evel onen oğraşmağa başladım. Qıyınmı böyle dülberlikni yapmağa? Elbette qıyın, amma men bu hobbinen oğraşmağa pek isteyim ve pek meraqlanam. Ne qadar endi çanta yasadıñ? Men beş çanta yasadım. Ya sen özüñe o çantalarnı yapasıñ? Yoq, soy-soplarına yapam, anağa yapam, bitama yapam. Bir çanta yasamaq içün ne qadar saat kerek? 12 saat kerek. Vay! Dostlar, bugün pek meraqlı yayın. Alıp barıcılarımız cınıştı. Ebet, adet üzre mında Gülnara Tatay Erketay programmasını alıp barıdı. Amma şimdi biz alıp baramız. Bugün Zarinanıñ vazifesini Gülnara Tatay becere. Keliñiz, Kiçik aşçı rubrikasını seyir eteyik. Vay, mana neler oldı ya, aydı, Zarina, ay, neler alğa, nasıl alğa sen meni qoydıñ. Aydı, başlayıq. Selâm aleyküm, seyirciler! Yayında Kiçik aşçı rubrikası ve men, Gülnara. Elbette, bugün böyle bir tılsımlı kün dese ola, yarın yılbaş, tılsımlı bir bayram olacaq, şunıñ içün bizde de böyle bir tılsımlı şeyler olmaqta. Endi men sizni qarşılayım, bugün biz beraberlikte bir Meraqlı ve faydalı şiini pişirecemiz. Başlaymız? Aytqanıma köre, bugün biz pek meraqlı şey azırlacamız. Bular ne? Tilekler ile peçenyalar. Men bilesem, yılbaş bayram sofrasına pek kelişecek. Bu peçenyalar içün ne kerek olacaq? 100 gramm şeker tozu, üç balaban qaşıq un, Üç yımırta beyazı ve eki balaban qaşıq iritilgen sarı yağ. Ve elbette, bu peçenyelar içün eñ müim şey bu tilekler. Men olarnı yazdım ve şimdi maqas ile kesip alarıq. Ne yapmaq kerek? Birinciden yımırtalarımıznı sarısına ve beyazına ayıramız. Şimdi ise yımırta beyazına şeker tozunı qoşamız, soñra ise unnı ve iritilgen sarı yağnı. Hamırımız, demek, azır. Endi ise furunğa yollanacaq tavanı çıqaramız ve üstüne hamırımızdan on santimetrlik tögereçikler yapamız. Furunğa birden üç, çoqunen dört tögereçikler yollamaq kerek. Furunğa 160 gradusqa 20 daqqağa yollaymız. Demek, tileklerimiz kâğıtçıqlarda yazılğan, olarnı buramız ve sıcaq peçenyalarnıñ içine tıqamız. Demek, tilekler ile bizim peçenyalarımız azır. Elbette, olar pek güzel degil, amma men bellesem, pek tatlı ve lezetli. Eñ müimi tilek, oquymız, hastalıqlar iç te evimizde olmasın. Endi ise tadına baqamız. Kerçekten de pek tatlı ve lezetli. Bu peçenyalarnı azırlaması biraz uzaq, amma neticesi pek meraqlı. Sizge de tevsiye etem, mıtlaqa azırlap körüñiz. Körüşkence, sağlıqnen qalıñız, kelecek yañı yıl hayırlı olsun! Elbette, Gülnar tata pek yahşı becerdi bu işni, amma men daa yahşıca bu işni becerir edim. Siz istegen bahşışlarnı sizge ana-babalarıñız ve soy-soplarıñız bağışlacaqlar. Bizden, Erketay bala programmasından sizge kiçik bahşışlar bar. Oy, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Kelecek Yañı yılda biz sizge qaviy sağlıq, uzaq ömür ve mektepte yahşı ballar tileymiz. Ve ürmet, yahşı ocalar sizge tileymiz. İç bir vaqıt hasta olmañız ve epsi bahşışlarnı sizge ana ve babalarıñız bağışlasın. Men ise er kesge muvafaqiyet ve şeñlik tileyim. Episi siziñ arzularıñız kerçekleşsin. Sağ oluñız. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız er kesge. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Subetimiz ise pek meraqlı oldı. Ve kelecek Yañı yıl hayırlı olsun! Bu noqtada bizim yayınımız soñuna keldi. Sağlıqnen qalıñız, körüşkence!